le matin à la Malbaie. L'aurore a déchiré les ténèbres. Le flot s'est mis à t'en se heurtant en roche de la grève. L'air adoucit le chant de l'an du matelot. Il semble que la mer s'éveille d'un long rêve. Elle monte, gonflant son vaste sein rougi, par une cendre d'or qui parpille le nu. Et s'abat lentement dans le cercle élargi. La baie l'amène une force inconnue. Un goéland s'ébrouille plane par moments, ou roule dans le creux de ses vagues perfides, dont la croupe cirise et dont l'alignement offre au regard charmé de glauques laurentides. Émergeant de la coupe énorme de la mer, des brouillards s'élevant sur des ailes droites, se raccroche au flanc des montagnes de fer et couvre les récifs d'une ombre délicate. Le vent verse au sapin l'odeur des goémons, déchiquetés le long des plages écumantes. Et le golfe berceur promène autour des monts le souple enlacement de ses formes mouvantes. Et tout à coup le jour éclate. L'Orient déroule son volume de lumière sereine. Les vapeurs qu'un souffle chasse en défaillant montèrent sur les eaux le cri de la sirène. Si quelques blanches barques au loin se courbent encore sous l'étreinte subtile et molle de la brise, ces filets relevés sèment des gouttes d'or sur le bleu de la mer que le calme a surprise. Le ciel prend peu à peu les teintes des glaciers. L'azur est blanc, plus blanc qu'un marbre pentélique. Rêveur, je regarde expirer mes pieds, les houles d'un steamer filant vers l'Atlantique.